Merkredi, enn dokiman koumans sirkile dan lapres. Ki dokiman? Dokiman la vinn dir ou koumsa, Misie Sanspeur inn fer enn papie. Li pe apel sa enn rapor. Mo pa apel sa enn rapor, li pa signe, li pa date, pena okenn legitimacy. Me malerezman, mo bizin dir li ki mo pa konpran kouma lapres morisienn kapav baz zot lor enn dokiman non signe, non date, ki pena okenn relevance ofisiel de kelkin, avek tou so bann nonsense e so bann insanite ki linn ekrir ladan, e pibliye sa verbatim e bann radio ki repran sa e vinn dir seki zot vinn dir. Alor, pou sey donn enn legitimacy a sa rapor la, li dir ki sa rapor la inn fer par Luxconsult. Be Luxconsult, se enn konpagni ki ti appointed par SLDC pou le gran proze de Highlands, ki ti ena pou avan, ki pa pe fer, 2179 arpan, Heritage City, se zis 336 arpan. Alor, merkredi, sa dokiman la koumans sirkile, swadizan Luxconsult avek Gérard Sanspeur inn fer sa, Radio Plus fer enn anons, e kan mo get lanons de Radio Plus, be, mo pou dir ou, extraordinaire. Le projet Heritage City pourrait devenir un embarras majeur pour le gouvernement quand il n'est pas géré correctement. Li dir ou, c'est ce qu'affirme noir sur blanc la firme indépendante Luxconsult dans un rapport rédigé conjointement avec Gérard Sanspeur. E li vini, vinn dir ou koumsa ki le document met en relief les coûts, bann risk, li vinn dir ou koumsa ki appointment de Stree, ki High Powered Committee inn gete, ki due diligence rapor inn fer par bann law firms, tousala li pa konn nanye li, hein. Li pa konn tousala li. Met tousala lor papie, avoy sa tou zournal, fer tou dimoun pibliye, dekredibiliz le proze. Dekredibiliz le proze konpletman, an term ki designer, appointment, opasite, li pe vinn dir ou non transparan, louche, non conforme aux principes de la bonne gouvernance. Mo bizin al pran leson lor bonn gouvernans avek sa kalite dimoun ki pe vini, pe ekrir, pe leak dokiman dan lapres, e li pa mem enn dimoun ki dan enn kapasite ofisiel, setadir enn minis, oubien mem enn FS ou enn PS. Me de kel drwa? De kel drwa ou kapav kritik enn proze ki ena endorsement Premie Minis, ki ena endorsement le minis des Finances, ki fek met 2.7 miliar dan sa proze la? Radio Plus pe dir ou louche, antie popilasion pe tande la, hein? Louche, non konform e anbara. Kisannla pe dir? Luxconsult ek Gérard Sanspeur. Be mo dir, PS, dimoun kot mwa, be dimann Luxconsult, eski efektivman linn fer enn rapor? Eski linn trouv bann issues? E kifer li pa'nn vinn koz ar nou? Kifer li pa'nn vinn dir nou ki ou ena tel problem, ena tel risk, ena tel zafer ki bizin adrese? E mem Misie Gérard Sanspeur, ou pe travay kouma advisor, be ou advise. Aster ou trouv enn lot minister isi, ou anvi vinn kone ki pe arive. Be ena enn desans, ena enn decorum, ena enn profesionalism, ou ena bann sigestion. Le chairman ti dir ou, amenn ou bann sigestion. E non pa ou fer dokiman, ou pran sa, ou avoy lapres, apre ou dir ou ek Luxconsult inn fer. Kan nou ekrir Luxconsult, Luxconsult reponn nou par mail. Ou kone ki li dir? Mo lir li pou ou. Alor, li ekrir, Misie Nemchan, "Further to our conversation, we wish to advise as follows regarding the radio broadcast of Radio Plus on 4 août 2016 at 16h30. Numéro 1, as indicated to you, the radio broadcast makes reference to a report which we have not even seen." We have not even seen. Kouma enn dimoun kapav dir ou, mwa ek Luxconsult inn fer enn rapor ki pa date, ki pa signe, pena stamp Luxconsult, pena nanye, inn avoy sa tou zournal, tou zournal pibliye, dekredibiliz le proze de Heritage City? Le acting secretary to cabinet, le financial secretary e le reprezantan legal du State Law Office, acting solicitor general, zot sieze yer, e zot pran desizion ki zot pran. Me pa zis sa, zot amenn lor High Powered Committee pou asiste zot, le direkter arkitektir, le direkter civil engineering, le deputy director quantity surveying du minister Public Infrastructure, Land and Transport. Alor, tou sa dimoun la asize, e laba, sur la base de tou seki inn done, ke se swa an term finansie, an term travay ki inn fini fer, design, concept, tou bann detay, bann dokiman ki inn fini deliver, aster, pe dimann zot, al lor 3 e 4 pou terminn seki ena pou li fer lor kote parlman, lor kote landscape design, avek tou so bann kote lor so design lari, lor so bann design so drin, tou so bann lezot zafer ki pe fer, so fountain, ek tou le proze konple. Dan dokiman ki'nn sirkile, dokiman ki fos, vinn dir ou koumsa ki pe kout 19 miliar dolar e li pe reprezant enn zafer ki pa korek. Me les mo dir ou, les mo dir ou. Tou sa bann exper ki'nn asize dan High Powered Committee la, zot konfirme that the international benchmark for such design is in the range of 6% to 8% of the project cost. Alor, 5, 6 a 8%. 6 a 8%, so cost, seki stri, design cost as a percentage of development cost, ou kone konbien li fer? Tou, total la, seki bizin pey li, 2.55%. 2.55%, kan le range ki akseptab par les experts du gouvernement, li ant 6 a 8% pou enn proze de sa magnitid. Be ala mo explik ou ki kalite manipilasion finn ena pou al blok le proze de Heritage City. Aster, pli grav ki tou, e mo'nn gard sa dernie, parski mo pe dir zot, se sa larezon prinsipal ki fer mwa, antan ki minis responsab, mo pa pou al delavan avek sa proze la. E mo'nn dir le Premie Minis ki pa pou al delavan, mo pa pou al delavan avek sa proze la. Ou'nn kree enn dout dan lespri dimoun ki Bagatelle Dam pou fann, Bagatelle Dam pou eklate, e tou sa dilo la pou vinn lor Heritage City, e pou al afekte tou sa dimoun ki swa li pe travay kouma fonksioner, swa li'nn aste apartman, swa bann zenn ki'nn vinn asize pe manze, bwar dan kafe, swa bann fami ki'nn vinn dan sa Heritage Square avek so cultural centre, so kote park Bollywood, so kote la fountain, et cetera. Me ki sa dimoun ki pou al laba, kan li kone ki piblikman, dimoun ki sipozeman dan bann pozision de responsabilite, pe dir ou be Bagatelle Dam pou eklate? E kan Bagatelle Dam eklate, eski sa dilo la, parski mo'nn telefone yer, nou'nn al fer tou, mo'nn al rod, kan mo'nn koz ar Premie Minis yer, mo'nn ale, mo'nn al rod tou ransegnman, nou'nn la ziska 3 er dimatin pou konn tou exakteman ki problem kapav ena ek Bagatelle Dam. E mo kapav dir ou, direkter Water Services Authority vinn dir nou koumsa ki, kan ou pe koz, mo dir li, eski ou kapav gagn enn konsiltan oubien enn organn gouvernmantal ki kapav donn ou enn papie pou dir ou ki pena risk ek Bagatelle Dam, li pa pou eklate? Tou dimoun dir mwa enn sel zafer, pena enn dimoun omond ki kapav donn ou enn papie ki kapav dir ou sa. Enn fwa ki ou'nn met dout la, ou'nn plant sa dout la, fini. Ou'nn fini dekredibiliz le proze net. A tou zame. Parski kisannla pou al aste enn zafer laba kan li kone sa zafer la kapav eklate dime? Alor, la, mo dir, be, ki so linpak? Eski li vinn lor Heritage City, sa slope la, li vinn lor la? Bann la dir mwa non, slope la, li pli acute lor proze Hermes. Aster mo al konn proze Hermes. Alor, le proze Hermes, li zis akote de Heritage City. Li osi, li pe al fer shopping mall, li osi, li pe al fer offices, li osi, li pe al fer apartman, li osi, li pe al fer tou sa bann zafer la. E li demann BOI pou donn li permi. Kisannla laba chairman BOI? Misie St Pierre. Alor, le proze Hermes isi, le proze Heritage City, la, kan Bagatelle Dam pou eklate, Heritage City pou kouver ar dilo, lot kote pa pou gagn dilo. Laba li bizin gagn so permi BOI, isi la bizin pa al la. Parski ena sa risk la. Samem ki tou zournal inn pibliye dapre sa dokiman ki'nn done la. E mo montre ou kouma sa pei la progrese aster. Avek ki kalite mantalite e ki kalite zafer ki ena par deryer. Alor la, mo dimande, mo dir, be ki arive si Bagatelle Dam la eklate, hein? Zot dir mwa, ou kone, minis, 14.8 milion met kib dilo. Ou kone ki ete 14.8 milion met kib dilo? Kan li eklate, Ebene, la, kot nou ete la, nou tou nou ale la, tsunami. Savedir Ebene a risk. E mo pa konpran. Gouvernman pe al met kas dan enn Bagatelle Dam, ki ziska ler mo krwar pena water treatment plant inn fer, pou al met ankor 2 miliar ladan. Kot aster pe vinn dir, be, dam la pou eklate. E akoz sa pa fer Heritage City? Parski dam la pou eklate. Be mo trouv sa extraordiner. E kan pou eklate, li pou al zis lor Heritage City. Be zis akote, ena enn lot proze inn fini aprouv, kanpis iniversiter, li zis a touse de lot kote de Laris, zot get lot kote, kan zot ale, zis akote, pe fer planetarium, pe fer tou sa bann zafer la, inn fini aprouv. Me sa pa pou gagn dilo pa pou pran pou ale, tsunami. Lot kote, Hermes pe rod so permi. Li, li pa pou ale, tsunami. Laferm. Ena dam laba. Depi komie lane inn fer sa dam la? Si Laferm so dam eklate, be tou dimoun dan Banbou ale, tsunami. Medine, li gagn so permi Smart City, be li si ti pou ale, tsunami. Tou sa bann zafer tsunami ki nou'nn trouve depar lemond la, savedir pa fer konstriksion divan laplaz aster. Parski tansion enn zour pou ena tsunami. Aret fer lotel. Me sa dout ki'nn instale la, se enn dout bien malveyan ki dekredibiliz tou seki pe al fer avek enn proze de set anvergir ki zame inn fer dan Moris e ki pou benefisie tou Morisien ki la zordi e la zenerasion fitir de Morisien. Malere, tre malere. Me mwa, mo pa pou responsab pou sa aster. Kan enn bidze inn pase, enn minis finans inn donn so endorsement, inn donn 2.7 miliar pou le proze, kot ti ena tou kalite dout ki ti fini leve, me mo kapav dir ou, Pravin, li totalman pou le proze de Heritage City, e se larezon ki fer li met kas dan so bidze pou Heritage City. Parski li kontribie a sa krwasans ekonomik de 4.1% ki li'nn anonse dan so bidze. Alor, ou gagn dimoun, li, anmemtan ki FS pe asiz lor HPC. Yer, sekreter finansie pe aprouv. Anmemtan ki so minis, vandredi, inn met 2.7 miliar ladan, e li'nn dir ou li pou al kontribie a 4.1% krwasans ekonomik. Li ki li pe fer? Li pe fer enn dokiman, li pe mete li ek Luxconsult fer, li pe donn tout lapres, li pe vini, li pe vinn dan board, li pe maltret dimoun, li pe zour dimoun, e apre li pe vinn dir koumsa ki sa proze la pa bizin al delavan. La, aster la, la, mo pou dir ou, lor so paz Facebook. Mo pe dir ou ki L'Express inn pibliye, Axel. Mo espere ki L'Express pe pibliye bann zafer korek, parski zot met li an italik e quote. Hein? Alors, sur sa page Facebook, Gérard Sanspeur s'est expliqué sur cette affaire. It is not a question of right and wrong. It is a question of purpose and of whether you will be successful within the limitations of the law or not. Get sa, kisannla ki pe la? HPC, Konsey de Minis, tou lalwa swiv, Procurement Act, li, li pe vinn dir ou sa, li vinn avoka. Aster get ki li dir ou. He did not say, kisannla he la la? He did not say what he was doing was right, he knew it was wrong. E ou la, mo kapav aksepte enn zafer koumsa? Mo kapav aksepte koumsa? But what he was trying to achieve was right, that is why he did all of this. Ki pe koze? Aster li dir ou, cela après avoir évoqué la différence entre la bonne et la mauvaise foi telle que présentée dans le Mahabharata, texte sacré de l'hindouisme. E ou la? Ou pe explik mwa lalwa, ou pe explik mwa Mahabharata, ou pe dir mwa mo wrong, ou pe dir mwa ou right. Me ki'nn arive sa? Nou pe gagn zafer ek enn lot dimoun spiritiel la. Alor, larezon ki fer, apre sa dout ki'nn plante dan lespri de lapopilasion pou enn proze de set anvergir, le pli gran proze de lil Moris. Ou ale, ou al dir Bagatelle Dam pou eklate, tou dilo pou vini, pou vinn kouver sa. Ki minis responsab pou dakor pou ale? Mo les zot tou zize. Mo les tou zournalis zize. Mo met zot devan zot konsians, zot responsabilite, zot patriotism. E mo demann zot, aster, al ekrir seki zot panse zis, seki zot panse korek, seki zot panse vre, e al fer lapopilasion konpran ki'nn arive, ki pe arive, e kifer Roshi Bhadain inn al dir Premie Minis ki li, li pa le al delavan avek sa proze Heritage City la, e mo pa pou pran laresponsabilite pou sa. Mo pran responsabilite pou tro boukou zafer ziska ler. Tro boukou. Misie, kan ou dir ki le proze inn gagn endorsement Premie Minis, inn gagn endorsement Minis de Finans, e ou pe redir ou Premie Minis pa'nn dir ou ki li al delavan si li anfaver sa proze la? Eski ou demann linpresion? Me ki Premie Minis dan Moris ou dan ninport ki pei dimond, kan ou dir li enn dam kapav eklate, ek tou dimoun kapav nwaye? Non, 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 be normal, be normal, pa zis Premie Minis, pa zis mwa, ou mem Jean-Luc. Si dime mo dir ou sa dam la pou eklate, ou pou al laba ou? Ki ou le mo dir, dam la pa pou eklate? Kan mo pe dir bann la koumsa, be ki probabilite enn dam eklate? Tou dimoun dir mwa, tou bann exper. Kan mo'nn koz avek le konsiltan, zot inn fer mwa koz ek zot bann dimoun Lamerik, zot bann dimoun Lamerik dir mwa, get sa, partou dan lemond ou fer konstriksion otour dam. Zot vinn dir mwa koumsa ki ou kapav, li pa kapav donn enn papie pou konfirme ki ena zero risk. Kifer? Dime ou kapav gagn dimoun fou, enn teroris ale met enn bom laba, li eklat dam la, be lerla ki arive? Be mwa ki mo kone ki kapav arive, ki pa kapav arive an term enn dam dan Moris, so durabilite, so sustainability, bann ak bann dimoun fou. Kouma mo kapav konn sa, mwa? E kouma mo kapav donn lasirans ki sa pa pou arive? E si enn zafer koumsa, enn zour dan nou pei, dam la eklate, tou dimoun mor. Lerla, ki mo fer mwa? Ou trouv enn Premie Minis pou kapav pran responsabilite parey? Ninport kisannla. Eski ou pe dir ki le dokiman ki finn sirkil lapres, li pena nanye de vre, ou pe konvink nou ki nanye seki pe dir ladan pa reflet larealite? Absoliman. Ou pa resi konvink Premie Minis ki sa dokiman la, fo pran li an konsiderasion? Non, me biensir, me li pa pe, ou krwar li pou pran enn palab koumsa an konsiderasion, enn Premie Minis dan enn pei, zame li pou pran enn palab koumsa an konsiderasion. Me selman, the issue, se ki ou'nn lev enn issue pou dir ki enn dam kapav eklate, kot sa sit la pa bon, kot fode pa fer sa laba, et cetera. Me sa dout la, li res dan mo latet mem ena dout. Aster lezot dimoun. La responsabilite de Pravind Jugnauth angaze dan seki finn arive, Misie Sampeur, se l'advisor de Pravind Jugnauth. Eski a okenn moman done, Pravind Jugnauth finn demann Pravind Jugnauth transe ladan? Me mo pa pe dir ou, lindi nou finn ena reynion, nou fini fer prezantasion, mardi tou bann minis zwenn, tou dimoun, tou minis, Pravind osi la, tou dimoun la. E nou swazir tip de batiman, nou swazir tou. FS. Mwa, mo al dapre ofisiel. Mo pa pou al dapre sepa ki advisor al mars marse, al koz koze, al pran dokiman, li ekrir, li avoy partou. Mo pe bizin al dapre ofisiel, ou pe dir mwa, laresponsabilite angaze. FS, ki reprezant Minister des Finances, prezan dan HPC, pe aprouv. Ki lintere, dapre ou, Gérard Sanspeur ena? Ki bann lintere ki an ze? Kifer Gérard Sanspeur anvi blok sa proze la? Me mo pa kone, kan mo pe lir sa papie ki li'nn ekrir, inn avoy zot tou la. Li pe dir ou met proze la sou SLDC. Be li, li CEO, li chairman BOI, li chairman SLDC, li advisor, li pe vinn met lord partou, plis li pe dir ou avoy proze la kot li laba. Be al fer. Mo pa'nn vinn donn ou mo lopinion. Mo lopinion, mo ena li, mo kone ki mo kone, mo ena ransegnman, mo ena boukou zafer, me mo'nn al dapre bann fe, e mo'nn prezant sa a ou, pou ou, ou tir ou konklizion. Mo pa'nn dir ou nanye mo lopinion ziska la. Si ou dimann mwa mo lopinion, kapav ou pa pou kapav ekoute. Bon, Misie Bhadain, Misie Sampeur est aussi chairman du Board of Investment. Le Board of Investment ki swa finn donn ou ki pre pou donn a AMS Smart City zis akote. Eski dan ou bann analiz, ou krwar ki ena enn lien ant AMS e le proze Heritage City, so destine a zot? Seki mo kapav dir ou, se ki si Bagatelle Dam eklate, kan ou vinn la dan lazourne, ou pou trouve lot kote laba, sa lapant ki li fer la, li al laba avan ki li vinn lor Heritage City. Parski li fer enn steep slope de plis de 65 met ki drop pran depi laba. Ou gete, ou trouve, hein, vizielman. Be, nou ava gete. Si pa BOI pou al donn lisans kan Bagatelle Dam kapav eklate. Kisannla ki promoter AMS? Pardon, mwa, mo pa kone. Mo pa interes kone. Eski dan lamem lozik ke ou pa le asim laresponsabilite d'enn dram evantiel? Mo pa kapav, antan ke minis responsab, mo pa kapav pran enn responsabilite kan ou ena sa kantite dout la ki'nn inplemante dan latet de tout lapopilasion. Dayer, mo dir ou enn zafer, eski le proze pou marse? Eski le model finansie pou marse? Tou seki nou'nn travay lanwit lizour, an term redeemable preference shares, an term kas ki'nn gagne, kouma nou pou fer li, kouma pou lwe, tel zafer. Kouma nou kone ki aster se enn proze ki vremem pou amenn sa vibrancy la? Kouma nou kone pou ena buy-in dimoun ladan? Kouma nou kone investiser etranze pou vinn ladan? Enn dam kapav eklate, zot pe dir ou. Aster mo pa kone kifer fer enn dam ki pou al eklate. Se enn lot kestion. Kifer ou met otan miliar dan enn dam ki pou eklate? Aster, eski ou anvi al delavan avek proze dam ki pou eklate, ouswa ou fer Heritage City la, ou pa fer dam la? Kot ou reste? Fligan, dilo la kapav ariv ziska laba. Parski li pou bizin al ziska lamer. Fer atansion kot ou ete laba, Axel. Bien, bien danzere kot ou reste. Bagatelle Dam kapav eklate. Atansion. Aret so proze de kanpis iniversiter zis akote. Mo pa kone, mwa, Axel. Eski Axel Sonier bizin vann so lakaz Flic en Flac? Ki mo kone? Non, me sinserman, mo pa pe badine, mo pe dir ou laverite. Le risk, se enn risk enorm. 14.8 milion met kib dilo, ou kone kiete sa? Enn tsunami, sa. Enn sel kou li eklate, sa. Dilo la vinn lor ou kouma enn tsunami. Ala seki zot pe rod fer lapopilasion krwar. Donk, pe rod enn pretex. Pe rod fer lapopilasion per. Pe rod enn pretex pou blok proze la. Be ou pa pe trouv sa nawaz? Ou pa panse ki sa, tou sa depas le kad di proze Heritage City? Parski nou remarke depi Pravind Jugnauth inn fer so retour dan kabine, ou ase low profile. Mwa, get sa, mo fini reponn ou tre vit, mo ena enn relasion fantastik avek Pravind. Ekout mwa, ekout mwa, non, non, nou pa pas par kat sime. Larezon ki fer mo rant dan politik, se parski Pravind ti dir mwa rant dan politik. E mo ti so avoka. Pandan 4 an, mo'nn lager kont tou bann inzistis ki Navin Ramgoolam ti pe fer pou li. Right? Mo'nn rant dan gouvernman, nou'nn travay ansam, enn peryod de tan, li pa'nn finn la, li'nn retourne, e mwa, mo get along extrememan bien ar li, e zame mo'nn gagn okenn problem, zame li'nn koz okenn issue ar mwa, zame mo'nn koz okenn issue ar li lor sa zafer la, parski zame ti ena okenn issue ki vinn a nou nivo antan ke de minis finans e servis finansie. Eski ou panse ki Pravind Jugnauth is trying to cut you to size? Bon, ditou. Parski mo dir ou kifer, sa size mo ete la bien dir ki pou al redir sa, difisil. Mo papa mem pa'nn resi. Ou emu, Misie. Hein? Ou emu. Kouma pe ranze ti emu ar Navin la? Non. Misie Padhar, ou ena larepitasion d'être un fighter. Ozordi, Misie Sanspeur met ou proze KO. Ou pa... Li pa'nn met mo proze KO, li. Wi, si, si, ditou. Dan Radio Plus, mo tann dir victoire de Gérard Sanspeur. Se zot ki pe vinn demontre ki li ti ena enn motiv pou li vinn eklat le proze Heritage City en disant cela. Victoire. Me mwa, mo pa get sa koumsa, mwa. Non, non, mwa, mo pa get sa koumsa, mwa. Mo pa pe get sa victoire, pa victoire, mwa. Mo pe get sa an term enn defet pou lepei, Axel. Pa pou mwa. Pou Lil Moris, pou lazenerasion fitir de Morisien. Pou tou sa bann zenn ki ti pou kapav gagn loportinite ena enn zafer koumsa dan Moris. Pou mo zanfan. Pou ou zanfan ki kapav ankor ne. Al konpran ki vedir vizion kan ou anvi travay pou ou pei. Non, mais c'est quoi l'agenda, l'intérêt de Gérard Sanspeur? Ou pa reponn sa kestion. Me mo pa kone, mo pa interes kone. Seki mo kone, seki... Ou kone bien, ou pa le dir li. Ah, ou trouve, ou pe konn plis ki mwa. Mwa, mo ena mo lopinion. Non, si ou dimann mwa ki mo lopinion, mo dir ou, mo lopinion, se ki definitivman bizin ena bann rezon tre konkre pou ki enn dimoun azir pou pa les enn proze al delavan koumsa. Roshi Bhadain, eski Misie Gérard Sanspeur n'a qu'à bien se tenir parce que le KGB Roshi Bhadain lor so lafis azordi? Ki ou pe koze KGB? Nou pe asize pe travay pou pei isi. Non, eski azordi ou pou ena Misie Sanspeur a ley? Le minis servis finansie, ena, ou fer bann trail, bann, et cetera. Mo pou refer mwa o Mahabharata. Roshi Bhadain, eski ou ena touzour le support du PR, kom oparavan? Be, definitivman, si ou pena support PM kouma enn minis, be, ou pa enn minis ki pou kapav travay. Eski ou ena linpresion ki zordi linn abandonn ou lor sa proze la? Kifer? Kifer ou dir sa? Pou ki rezon ou pe dir sa? Si ou dir li, ou pe retir ou tou. Me kifer ou pa dir linn ekout mwa e linn desid pou pa al delavan dapre seki mwa mo'nn sizere? Roshi Bhadain, eski, san dir ke se sa ki finn motiv Misie Sanspeur, me eski le proze Heritage City ti pou deranz bann lezot intere ekonomik, fonsie, imobilie? Posibleman. Mo pa kone, mo pa kapav dir ou exakteman. Non, mo dir ou posibleman. Me ou kalkile quel serait l'impact de Heritage City sur la croissance? Seki mo kapav dir ou, seki, absoliman. Mo kapav dir ou, Heritage City napa bann konkiran ekonomik, se sa. Mwa, seki mo pe dir ou, Heritage City ti pou enn model ki ti pou vinn enn benchmark pou la bonne gouvernance a Moris, kifer? Parski nou ti pou kone exakteman dan ki kantite larzan, ki kalite travay ou kapav fer, lor komie pie kare, e ou ti pou kone exakteman, aster, kan ou al fer enn lot proze dan Moris, ki, an term, san ki ena okenn maldonn, san ki ena okenn dimoun ki pe rod kontra, pe rod pey komision, pe rod fer bann zafer ki nou trouve dan Moris dan lepase, eski so kou ki li ete, e ou ti pou servi sa kouma enn benchmark pou tou lezot proze ki fer dan Moris. Savedir, ena boukou dimoun ki kontan fer marday, kouma nou apele, zot ti pou nepli kapav fer marday. Parski lerla ou ti pou bizin konpar li avek benchmark, me kouma isi li kout tan, laba li kout tan. Alor sa, mo definitivman dir ou wi, ki Heritage City ti pou vinn enn benchmark an term de kou, an term de bote, an term de l'envergure du projet et en termes de ce value add pour tous les Mauriciens, de toutes les couches sociales mauriciennes. Aster, si sa deranz lezot dimoun, mo pa kone, li for probab, wi. A enn sertin moman, finn koumans koz le rol de Prakash Maunthrooa dan lafer. Ou ena kiksoz lor la? Mo pa tro kone, mo kone ki li tre bien ek Misie Sanspeur.